Na kuzê ki nu ta buska Ivoluson di nos konsedju sa ta kusta. Bon dia família. Bon dia. Qual é velho? Tudu bon? Qual é velho? Ken ku ta txoma di velho? Ta kebra-u vós. Velho é bu pai. Qual é papá? Qual é? Ami bu kolega ku ta fla-m qual é? O rapasinhu ali, N ta trisa-u na paredi, N ta mostra-u gósi li ken ki ta manda nes kasa li. Papá, dja kumesa lógu sedu na kes kusa. Nton, dja sta prontu pa dia di oxi? Tudu prontu pa dia di oxi, madi. Eh, anho papá, dja nhu skese ma oxi é kel dia inportanti, dia di skodje kenha ki ta governa es sidadi. Skese? Bu atxa própi mi N ta skese? Mi N sta priparadu! Boa papá, ami tanbe nha sta priparadu. Agó, dja bu sabe ki na kenha ki bu ata da kel krus? Eh, ka sabe modi papá, ami dja N sta disididu, mi N kre dizenvolvimentu pa nha sidadi, N kre pa nos sidadi sta más dinámiku, pa sta midjór. Dinámiku? Midjora dizenvolvimentu. Rapasinhu N ata odja ku un konbersu mutu gaiatu. Abo papá, ami nha ten idadi di disidi. É nha primeru bes ki N ata vota, N kre toma disizon dretu i pa N sabe kenha ki é midjor pa nos sidadi. Inda ben dja bu sabe é bu primeru bes i bu ka ten maturidadi di bu disidi. Nes kazu é kel ki N fla é kel, é kel ki N fla ku ten ki ba ku el. Bu aten ku stória di kuzas txeu. Ô bu ka sabe inda, bu ka ten maturidadi pa bu sabe kal ki é dretu ku kal ki é ka dretu. Ô papá, ami N ka studa tudu kes kandidatu i dja N sabe kal des ki ten midjór proposta pa nos sidadi. Mi dja N sabe na kenha ki N ta vota, kenha ki ta traze-nu dizenvolvimentu i kal ki ta traze-nu midjóris kondisons pa nos sidadi alavanka. Studa kandidatu, midjór proposta. Ô rapasinhu, abo ka sabe ma kes kuza é sô bla bla? Ka bu ben ku kel stória li na nha kasa, li na kasa ka ta fila. Ku kuza di ku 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 kuza di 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 da paror txeu. I dipôs ku prende lé, ku ben da paror. I na kasa di mi ki ta poi kumida. I bu sai di undi kumida di ke kasa li ta ben? Ka bu straga-m pon di kada dia. Bu ta ben tenta kontrariu gosi li, N ta tranka-u dentu kuartu, nunka bu ka ta. Ku stória txeu di. Skodje kandidatu. Ómi grandi, ami N ta rispeta-u. Dja bu sabe di admirason ki N ten pa bo. Abo bu pô-m na skóla pa N ser un adultu intilijenti i sábiu i disizivu na disizon. Ami dja N studa kes kandidatu sima N fla-u i é grasa a idukason ki nhu da-m, papá, ki mi N ta toma un disizon konsienti pa midjór di nos sidadi. Bu krê kontraria-m? Odja ki N ta ratxa-u pa tara gósi li! Ago rapasinhu ki N troka fralda ten troka boka ku mi. Dja li rapasinhu, é kel kanela kunpridu ki eu kria la, N ta rinkau el ku nha manduku, dja ku stória txeu. Ta kurtan el. Dja sai ku kes kusa. Bu pensa ki na diskoteka ki N ta kria baba ka ta kre dexa-m bai, ó. Mi N ten idadi, papá. Mi N ten idadi i mi N sta konsienti i mi N ten direitu di skodje kenha ki N ta kre. Kala boka! Na kasa mi ki ten más puder di papia li mi, a. Ku stória di kes papia txeu, ha? N ta trou di skóla, pamodi skóla ta dizorientou, a ta pou má buru, ha? Omi, dexa rapasinhu tambi, dja ten se idadi. Ô mudjer, ô mudjer kalanboka na kabé, kalanboka na kabé. Gosi é bo, gosi é bo, sima bo bu kala ketu pa N ka rinkau ke piskola. I pra já, kel nha dukumentu di votason ki dja bu guarda pa nha da el gosi li. Pamodi si non ta mostra li ken ki é omi di ke kasa li ku storia txeu ku bo ku tudu huh oh boa. Opinion di stadu, opinion di amigu, opinion di prizidenti Opinion é sinplismenti kel ku tene na bu pontu vista é sufisienti Evoluison é ka so na stadu, ne ka so diver dun prizidenti Anos tanbe nu ten ki kolabora un kusinha pa no odja si nu ta konsigi txiga más pa frenti Ma é ka na kuzas material, é so keston di menti Ô nton nos tudu nu ta fika nosenti Sinon Nos tudu nton nu ta fika so prizidenti. Bon dia pa. Bon dia família. Bon dia família.